Metung beses ka mung meligtas, parati na kang ligtas. Sabi na keng Romans 4 verse 6 and 8, "Even as David also describeth the blessedness of a man, unto whom God imputeth righteousness without works." Na keni keng salita na ning Ginu, i Haring David, kukwentu na nung makananu ya mapagpala o mepala ing metung a tau. Na sabi na, ing Ginu, binilang neng ganap na matuwid na alang gawa. Na, nanung akit tamu keni, kalupa na keng verse 7, sabi na, saying, "Blessed are they whose iniquities are forgiven and whose sins are covered." Na kalupa na keng bie nang Haring David, nung lawen taya i Haring David, binatilyu ya pamu. Kelabanan ne keng mekilaban ya kang Goliath, pete ne i Goliath, anggang anyang meging hari ya, dakal ya pete, uling makigera ya, makilaban ya, nung lalawen mu, base keng gawa na, dakal ya pete, dakal a kasalanan, a maragul a kasalanan ing gewa na. Pero uling ing Ginu, binilang neng ganap neng matuwid. Ali basi keng gawa na, ing Ginu sabi na keni reng kasalanan na petawaran na la. Deng kasalanan na tikpan na la ning Ginu. At kalupa na keni keng verse 8, "Blessed is the man to whom the Lord will not impute sin." Na ing Ginu, e no ibilang reng kasalanan na even detang kasalanan na daratang pa. Na akit tamu anyang meging hari ne i David, pepapate ne i Uriah, at itang asawa na i Bathsheba kingwa ne, at yang meging asawa na. At nung base me keng gawa nang Haring David, maragul a kasalanan ita, pero kalupa na ning sinabi na, ing Ginu, binilang neng ganap nang matuwid i Haring David anggang ala yang gawa. Na misan pa kening Romans 4 verse 6 and 8, metung kang beses menampalataya o meligtas, parati na kang ligtas.